Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo digital media channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nrao no bosi kta ni chubai yaphaih phi ou. Akhe khupo kta khe nrao no khnari ni choungmo khe. Tini ni khupo khe bo se election Lok Sabha sampharuh moi khe 49 Sammonu ni salha khe miya wo Tripura Motha wo join ongphi ou. Akhe miya wo no uchih ha Sammonu ni bazar ni hahthi kthum panda wo 100 poribar 262 voter, 262 voter BJP yo phai ye hahphai phi ou. Are ong ba ye tma mi hing khe betha khe uanama souh se bosi kta ongmo dei khe ye. Aro wo tini yo samung kta kta khe no tongmo bai khe ye. Tini yo BJP bai Tripura Motha ni khe ye betha khe no tongmo ni baoh panda wo. Are ong ba ye boro bo joto suh phainai rao khe Tripura Motha ni ching yo phai mi hing ye, srai srai khe boro wo si yagmo nuh ou. Are ong ba ye, buskang Lok Sabha election sampharuh sampharuh ong ye tongmo bai khe bodei khe ye. Tini yo jang ni party, jang ni party betha khe saohthaih ye je tuiphang tangphang rao saohthaih ye tanglai tongmo bai khe ye. Bodei khe Sammonu hahthi ni nouhkhla kthum panda wo BJP ni tini yo panda ktor keha khemo ma betha khe ye nuh ha, saohthaih ye samung tangmo bai khe ye, tini yo bodei khe samung chasa ye phaimo tini yo, asuh bangma voter rao phai ye, asuh nouhkhong rzaha rao phai ye, boro phai me phaimo rao le, bari khe ye phaingnang khe ye taoh wo BJP sorkar ni no ema tong ou, akhe boro wo 49 Sammonu ni MLA bromnang Shambhulal Chakma, bung pho no aro mai saing phaiphi ou. Are ong ba ye buskang wo tre haba kar ye tinang thanngnai ni baoh panda wo. Are khe, khe khe saphi ou, boro Tripura Motha ni ching yo brouh achouhthai ni, brao ni yakmar, tangmar rao ni yak kar ye phai mi hing ye samo dei, ongmo dei khe boro wo taoh wo brao ni party BJP ni ong ye samung kasaruh kasaruh khe nuh phi ye tong ou. Are ong ba ye buskang Lok Sabha no naisao ye se, tini bo 2024 bosi kta ongmo dei khe samung kta kta khe phnuh ye tong ou. Aro wo joto suh samung tangnai rao, tini BJP party ni ong ye saohthaih ye tangnai rao, bodei khe ye leader rao saohthaihmo bai khe ye tini yo 100 poribar, 100 family nouhthai rzaha, voter khe ba le, 232, tini yo phai ye souhphaimo nuh phi ou. Akhe boro wo tre samung tangsao ye tongnai, tuithe ye tongnai tre, bangma BJP ni samung tangsong leader rao bodei khe brao ni MLA no nangkhruh ye tongmo ni baoh panda wo buskang election Lok Sabha no naisao ye bodei khe samung saohthaih ye tangmo rao chung srai srai khe nuhmai ou. Are ong ba ye bo se political ni keha thongmung, tangmung hing ye saohthaih ye tangnai rao. Are ong ba ye brao aro wo 49 Sammonu ni khupor no kaham khe brao samung la khon bo. Abo ye tre bo video mai sohnai ni baoh panda wo nang krung ye tong di bo channel bai kta khe.